Genesis, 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 Genesis. Salvete omnes, salvete sodales, forsitan melius dictu est. Salvi sitis, salvae sitis. Bene, forsitan hodie rogatis quid meo in libello sit. Ut bene scitis, sunt multae fabulae breves meo in libello. Et hodie secundam partem fabulae volo legere. Proximo in colloquio, proxima in lectione, iam legi primam partem fabulae, in qua Galli multos interfecerunt Romanos, oppugnantes in Roma ipsa, id est Romae oppugnantes. Et iam est mihi secunda pars huius fabulae. Ergo, quidni incipiamus ab initio, ut mos est mihi et nobis omnibus. Bene. Interea ii, Galli, ii qui per Capitolium tenebant, in magno periculo fuerunt. Ignoscere mihi. Ii qui Capitolium tenebant significat Romani qui Capitolium tenebant, quia Romani fuerunt in magno periculo. Ergo, iterum ab initio. Ii Romani, qui Capitolium tenebant, in magno periculo fuerunt. Nam Galli hostes, nam Galli quam in arcum impetum facere constituissent. Silentio noctis clam ascenderunt. Non tamen fefellerunt anseres sacros. Anseres sacros non fefellerunt. Bene sciverunt anseres. Qui in Iunonis templo alebantur, quae res saluti fuit. Namque clangore avium excitatus, Marcus Manlius, armis raptis, vadit. Et dum ceteri trepidant, Gallorum ducem trucidat. Deinde alii concurrentes hastis saxisque hostes deiciunt. Mox Galli, magno auri pondere accepto, ab urbe decedere voluerunt. Ergo, propter anseres Roma tuta est. Habetisne vos, an habesne tu anserem tua in familia, aut forsitan est tibi canis, bark, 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 aut felis, nescio, sed forsitan fac me certiorem de animalibus domesticis tuis, valde volo de animalibus tuis, de animalibus vestris, scire et intellegere. Ergo, scribite mihi, quid est, sub spectaculum, et fac me certiorem de animalibus tuis. Maxime, maxime me gaudet scire de animalibus. Bene, valete omnes.